Byenveni pour nou nouvel spor. Nou konmans avek spor nasyonal. Dan foutbol, dan match Championship One ki'n fek fini zwe lo Stad Linite, Larn LMS i bat Glacis 4 gol lo 0. Me par kont, in annan bon depar pour lekip Anse Royale ki sezon pase ti fini dan katriyenm pozisyon. Yer, en sel gol par Anthony François ti ase pour donn Anse Royale 3 pwen. Pour Anse Royale, i pa ti tarde pour fer keksoz difisil pour Au Cap, lekip ki pe zwe an blan. 4 minit dan zwe, lo sans donnen Anse Royale atraver Anthony François, la gol boner ti'n ariv 1-0, ou ti a krwar ki gol ti pou annan plis dan sa rankont. Me apre en rankont ki reste byen avek sa lekip ki sorti dan distrik Anse Royale, Au Cap ki'n sibi bate dan premye divizyon sezon pase, pa ti ditou en lekip ki fek fer son larantre dan divizyon pli ba, vedir pa ti pe anmenn sa kalite oubyen en pti pe pli meyer ki Anse Royale. En lot ti a krwar ki Anse Royale ti sa lekip ki ti'n fer diferans dan kalite foutbol Sesel, se zot ki ti pe reste pli meyer, e la fodre dir netman zot ti pe kontrol sa lekip Au Cap. E ler i les ou krwar ki bater keksoz ki atrape, kot ou ale i vin zwenn ou. Sa lekip Au Cap dan sa premye lanmwatye i kontinyen reste anba bokou presyon. E ler ou ti a krwar ki zot ti'n kwense, zot pa ti pe mazin rod sa gol egalizasyon dan sa premye 45 minit zwe, ki alors les keksoz byen dan lavantaz Anse Royale, 1 gol lo 0. Dezyenm lanmwatye ankor, Anse Royale i kontinyen met dife en pti pe anba talon sa lekip Au Cap. La, fodre dir, plis ki 20 minit zwe, se zot ki ti pe kontinyen gard Au Cap anba problenm e difikilte pour zot kapab sorti. Menm si Anse Royale ti a pe reste sa meyer lekip, selman i ti pe kontrol preski dir tou departman, avek sa sel gol, en pe difisil vwar ler zot ti annan kontrol, me pa kapab met keksoz lo target. Alor la, pour en bon pe letan dan sa aksyon, Au Cap i sibi, me Anse Royale pa pini li plis ankor. Au Cap, se ti par ler doub travay lekip Jude Barra ki zis anpes son lekip pran ankor plis gol dan sa rankont. Se ti tar dan sa zwe ki la 89yenm minit ki Au Cap i deside sey sorti, mazinen ki zot krwar ti kapab rod sa gol egalizasyon, ler ki fini dan en pozisyon kler, li i zis pa kapab met pour li lo target. Touzour Au Cap a la resers sa gol, petet isi dan 90yenm minit, lesey Wallace Mondon pa ti mal, me keeper Alvin Anicet i zis gard son lekip Anse Royale byen dan zwe. Pour sa lekip Anse Royale ki ti'n byen konmans sa rankont, sirman avek sa gol lavantaz, zot ti'n kapab fer pli byen lo ranplasan Vidot ki li dan direksyon kot boul ti pe al vwar semen gol, me tou i ganny sove lo laliny, skor 1-0 i reste apre 90 minit zwe. Byen kontan pour rezilta. Nou kapab fer mye. I annan kantite posibilite pour marke. I mank en pti pe lisidite pour fer en pti pe pli gran skor. Me selman se dezyenm ane, apre en premye ane de dezyenm divizyon, Anse Royale fer byen katriyenm lannen dernyen. Nou fer kantite rekritman set ane pour fer ankor meyer. E avek bokou de perseverans, bokou de bonn atitid lapar de zwer, avek bokou de volonte, nou esperon fer byen mye set ane pour pouvwar espere la kalifikasyon pour la premyer divizyon pour lannen prosenn. Nou premye match dan dezyenm divizyon, parey ou kapab vwar, i annan en kantite sanzman dan lekip, nou pe zwe avek sou en lekip zenn zwer, nou'n bezwen fer azisteman akoz nou'n perdi en pe zwer ki ti la ler nou ti dan premye divizyon, anmenmtan nou fer en pe rekritman. E i pran en pti pe letan pour zwer adapte. Me selman i pa'n en move match akoz Anse Royale in ganny early goal, nou'n tant pour defann sa gol. Me selman nou'n sorti en pti pe, dezyenm half, sirtou dan dernyen 20 minit, dezyenm half, nou'n sorti e nou ti kapab score. Me selman nou'n ariv devan gol, parey ou konnen foutbol, si ou pa met gol, ou pa ganny match. Me selman i pa en move match, perdi 1-0, ou pa dezapwente, mon krwar next game nou ava amelyore, nou ava fer pli byen. E aksyon foutbol i kontinyen demen lo Stad Linite dan match Premier League apartir 5 er edmi apremidi, Northern Dynamo pou zwe kont Bosco FC. Dan atletik, lekip VTC i en nouvo venan dan sa federasyon. Sa lekip ki regroup bann atlet avek serten dezabilite i annan bi pour osi partisip dan sanpyona atletik lannen prosenn. Menm si ti napa bokou konpetisyon atletik sa lannen, touzour pour bann rezon pandemi COVID-19, me sa federasyon in vwar en nouvo lekip ki pe compete akote bann lezot. Sa group atlet i enn spesyal parski zot annan serten dezabilite, me toudmenm zot pa les okenn baryer anpes zot pour perform sa sport akote bann lezot atlet. Jason Bourne, enn parmi bann enstrikter ki travay avek sa group atlet, i dir ki menm si i pa toultan fasil, me zot anvizaze kit sa group ansanm pour ganny bann meyer rezilta. Lekip i konpri 25 atlet ki pran dan atletik, dan tou disiplin. Nou'n konmanse avek long jump, shot put e track event kot ou war marmay in partisipe. E i tou en travay lekip ki nou fer. Nou fer lantrennman trwa fwa par semenn, depi 2h30 ziska 4h30. E zis pour azoute, VTC nou pa zis pran par dan atletik, nou en multi-sport club, kot marmay osi partisip dan beach soccer, dan football, atletik li menm, e menm handball. E la nou pe al antre dan hockey. Konmsi nou en klib ki nou annan bann groupman, me selman sa lannen nou pe prepar plis pour atletik akoz pour premye fwa ki nou pe al partisip dan sanpyona atletik enterskoler e ki nou'n tonm dan kategori ouver, e sa i bann preparasyon ki bann atlet ki nou pe fer pour zot lannen prosenn antre dan sa konpetisyon. Sa bann atlet ti partisip dan sanpyona nasyonal e la zot enstrikter ti dekrir zot performans ase satisfezan. Pour dir ou fransman, mon vreman, vreman kontan akoz avek travay ki nou'n fer e parey ou konnen nou en group avek dezabilite, i pa'n toultan fasil. I annan zour ki ou ganny tou zot sipor, i annan zour ki ou pa ganny ditou. Sirman en lespwar pour vwar sa bann zenn atlet demontre zot abilite e determinasyon, e la swe sa bann atlet i ariv pli lwen posib dan sa sport. Pa pe arete, nou pou zis off pour festive season e nou pran, nou kontinyen e nou annan bann coach ki pe konmans montre lentere. E lo sa not, mon pou dir, mon pou remersye coach Carlos, madanm Isaac ki fer son letan volonter pour vin avek nou. E menm la Federasyon Atletik, tou son technical committee, Msye Fabien ek Msye Giovanni Fanny, Miss Antoinette, zot in donn tou zot letan, zot lenerzi sa group. E ou vwar kot i annan sa inclusivity, kot i annan dimoun ki anvi ed sa bann marmay. E pour sa mon dir Federasyon Atletik en gran mersi. Mersi pour swiv sa enn nouvel sport e bonswar.